إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السياسة الشرعية, шарӀ лелар аьлла долу жайна хьадуьйцу вай кхидӀа, Абу Ӏумар ас-Сайфи, АллахӀ Дала декъал войла иза. КхидӀа хӀокхо хьадуьйцу вай кхул хьалха дийцина долу аятах лаьцна. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. Баккъала а шайга жайна доьссинарш, цара и жайна деша ма-деззара доьшуш, хьакъ долуш. قال, цуьнан маьӀна ду боху цо: يتكلمون به كما أنزل ولا يكتمونه. Цара цу Къуръанах лаьцна къамел до, и Дала охьа ма-доссадара, цуьнан маьӀна лечкъа а ца до цара. Цу кепара галдаьлларг хӀун ду хьуна аьлча, цхьаболу Ӏеламнаха даржехь болчу нахана Ӏедална бохка а лой, цу тӀехь дерг дийца а ца дуьйцу, ткъа дуьйцуш дерг шаьш хийца а хуьйцу маьӀна. Цу кепара хьанал дерг хьарам до, хьарам дерг хьанал до. Уьш Ӏедал Ӏеламнах, Ӏедал Ӏеламчу нах. Ӏедалх бетта а луш, цаьрца охьа а хуьйшуш Ӏаш болу, царна томехь дерг дуьйцу цара. وعن القاسم بن معوف الشيباني قال: سمعت ابن عمر يقول. Цуьнгара хьадуьйцу, цо боху: لقد لبثنا برهط من الدهر وأحدنا ليأتي الإيمان قبل القرآن. تنزل السور على محمد صلى الله عليه وسلم فنتعلم حلالها وحرامها وأمرها وزجرها وما ينبغي أن يوقف عنده منها، كما يتعلم أحدكم السورة، ولقد رأيت رجالا يأتي أحدهم القرآن قبل الإيمان. МаьӀна муха ду аьлча цуьнан, цхьаболу нах богӀу а боху цо, ийман довзале хьалха Къуръан довзош. Амма дуьххьара ийман довза деза. Кхечарна ма-аллара, масала, Жундуб ибн Ӏабдуллас: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо боху: шаьш пайхамарца дара, Ӏалайхиссалату вассалам, ونحن فتيان, кегий нах долуш шаьш. فتعلمنا الإيمان قبل أن نتعلم القرآن. Шаьш ийман Ӏамадора Къуръанал хьалха. ثم تعلمنا القرآن فازددنا به إيمانا. Юха Къуръан Ӏама а дой, ийман Ӏаминчул тӀаьхьа, тӀаккха шайн ийман хьаладалар боху. И бохург хӀун ду? Цуьнах муха кхета веза тӀаккха? Аьлча дуьххьара хьуна хьайн Дела вевза. Хьайн Делан хьакъ девза хьуна. Хьайн Делан хьакъ девза хьуна хьайна тӀехь долу. Иза ийман ду. И хьакъ муха девза хьуна аьлча, АллахӀца накъост ван мегарг ца хилар хаьа хьуна. АллахӀца накъост хӀун дича хуьлу хаьа хьуна и ца дархьама. АллахӀ муха цхьаъ ван веза Ӏамадо ахьа и цхьаъ вархьама, юха а цуьнца накъост ца вархьама а. Цу кепара хьуна ийман девзи, и ийман девзинчул тӀаьхьа тӀаккха Къуръан девза хьуна. Айхьа ийман диллина волчуьнгара диъна долу цуьнан къамел девза хьуна Къуръан. Цу кепара тӀаккха цу Къуръан чохь долу хьанал дерг хьанал девзи и до ахьа, хьарам дерг и девзи и Ӏадда а дуьту ахьа. Цу кепара хьуна айхьа муьлха сурат дешчи, цу чохь долу хьанал дерг, хьарам дерг девза хьуна, муха ван веза хаьа хьуна, муха ваха веза хаьа хьуна, хӀун дича хӀун хила деза, хӀун дича хӀун дан деза, шадолу хӀумнаш девза хьуна тӀаккха. Цу кепара и хӀора моцуза девза, и тӀе моцуза лору, тӀе моцуза лоцу, хьан ийман хьаладолу, цу Къуръанца ахь Ӏамал мел йо. وقال الحسن البصري, цо боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: من أحب أن يتعلم ما هو فليعرض نفسه على القرآن. Шена хаьа и ийман хӀун ду хаьа, цо Къуръанан дуьхьал валийла, аьлча дуьхьал валийла бохург ду, цунна тӀе а вирзина, и Къуръано бохург дойла цо. Цо Къуръанан дуьхьал охьа а хиъна, и Къуръано бохург дойла цо. Цо бохург деш, цо дита бохург дита а дуьтуш, шен ийман хьаладоккхийла цо. И Къуръан хӀун ду хьуна аьлча, иза хьуна даийтина хьукам ду, хьуна даийтина Ӏилма ду АллахӀ Дала, хьо цуьнца Ӏа, ваха, ваза. Хьо иштта мел ву, хьо дуьнен чохь ирсе хир волуш, эхартана декъала хир волуш. Цу кепара и Къуръан АллахӀ Дала даийтина ду, хьо цуьнца ваха. Ткъа нехан галдаьлларг хӀун ду хьуна аьлча, Къуръанах теша уьш, шаьш теша олу цара, шайна деза а олу цара иза. Амма цо бохург дӀатоьтту цара, цуьнца баха а ца лаьа царна, цуьнца хьукум а ца до цара. ТӀаккха иза мунапикъал хуьлу уггар лаххарниг. Ткъа мунапикъал иза даиман жоьжахати чохь ду, уггар лахарчу тӀегӀан тӀехь жоьжахатан. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: قال ابن جرير: حدثنا محمد بن علي بن حسن بن شقيق المروزي قال. Цо хьадуьйцу: كان الرجل منا إذا تعلم 10 آيات لم يجاوزهن حتى يعرف معانيهن والعمل بهن. Шаьш дара боху цара. Шаьш Ӏама ца дора Къуръан чуьра 10 аят, 10 аятал совнах шаьш Ӏама ца дора, уьш церан маьӀна шайна хаалц юха Ӏамал яллалц. МаьӀна хаалц юха Ӏамал яллалц. Аьлча и Къуръанан аяташ 10 Ӏамийча шаьш, цу 10 аятан маьӀна довзара шайна, юха цаьрца Ӏамал йора. ТӀаккха кхидӀа Ӏамадора шаьш. ХӀунда аьлча цхьаволчун моьтту ша Къуръан дагахь Ӏамийча, ша цхьа вазлуш ву, ша цхьа хьалаволу. Къуръан дагахь Ӏамийча, деша хиъча, тоьуш дац. Къуръан хьуна дагахь ца хууш хила там бу, коьртаниг и дагахь хаар дац, коьртаниг цуьнца Ӏамал яр ду. Масала, цхьаъ Къуръан дагахь хууш ву, важа Къуръанца Ӏамал еш ву. Цаьршиннах волавелларг мила ву? Цаьршиннах волавелларг шеко а йоцуш, дера ву Ӏамал еш верг, дагахь хууш воцуш волу. Къуръан дагахь хиъча, ялсамане гӀур ву аьлла цхьанхьа дац яздина. Амма Къуръанца Ӏамал йича, Къуръанца Ӏамал йича, тӀаккха ялсамане гӀур ву аьлла ду. Цундела цо хӀун гойту хьуна аьлча: «القرآن لك أو عليك», аьлла ду кхечанхьа. Къуръан хьуна ду я хьуна дуьхьал ду. Аьлча ахь Къуръан Ӏама а дина, дагахь хьуна хууш, цуьнан маьӀна хьуна хууш хилчи, хьо декъала хуьлуш вац, ахь нагахь санна цуьнца Ӏамал ца йича. Цундела вай хӀинца ма-аллара, кхин цхьа Ӏуза олу, цхьаъ Къуръан дагахь хууш ву, амма цуьнца Ӏамал еш вац. Вукхунна Къуръан дагахь ца хаьа, амма цуьнца Ӏамал йо. Мила ву цаьршиннах гӀоле? Цаьршиннах гӀоле верг Ӏамал еш верг ву. ХӀунда аьлча Къуръан дагахь ца хаарх декъала хир ву, деша ца хаарх хир ву декъала. Коьртаниг цо хьанал динарг хьанал деш, хьарам динарг хьарам деш, цо бохучу кепара хьо вехаш хилчхьана. Цундела вайна салафашкара, асхьабашкара хьагуш дерг, رضي الله عنهم, хӀун ду хьуна аьлча, Къуръанца Ӏамал яр и декъала хилар, ца яр иза дакъаза валар. Цундела тӀаккха и доьдуш стен тӀе доьду, муьлха дуьненан дахарехь хьан тӀеӀитталуш долу хӀуманаш, уьш бес-бесара, кеп-кепара хуьлу, кегий хуьлу, даккхий хуьлу. Уьш шадерриге ахь литта деза, дуста деза Къуръанций, суннатций. Хьайн тӀеӀотталуш долу массо а хӀума цо цаьршимма бохучу кепара да деза ахь кхочуш. Харжам, паччахь хӀоттар, пачхьалкх хӀоттаяр, иштта кхидӀа а. Кхеле вахар, яла яр, ягӀийтар, йохкар, эцар, декхар далар, массо а хӀума Къуръано а, суннато а бохучу кепара хила деза хьан. ТӀаккха бен хьо декъала хуьлуш вац. فتأمل قوله رضي الله عنه боху, хьажал, ойла елахьа цо аьлла долчун дешне. حتى يعرف معانيهن والعمل بهن бохуш долу. Шаьш 10 аят Ӏамийча, кхин совнах ма ца довлара шаьш аяташ Ӏамош, эцу Ӏамийна долчу 10 аятан маьӀна довзалца, юханехь цаьрца Ӏамал ялларца, кхин совнах ца довлара шаьш бохуш долу деши ойла елахь боху шайхо. وهو يبين منهج الصحابة رضي الله عنهم في تلقي القرآن، فقد كانوا يتدبرون آياته. Цу кепара асхьабаш, رضي الله عنهم, ойла еш хилла цу аяташах. Дала кхечанхьа ма-аллара: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Цара ойла ца йо те цу Къуръанан? Я церан дегнашкахь догӀанаш ду те аьлча, ойла ца еш дӀакхетта. Хьекъал мичахь ду хьуна аьлча, хьекъал даг чохь хуьлуш ду. Хьекъал даг чохь хуьлуш ду. Эцу даго ойла йо и хӀора долу Къуръан аятан. Масала, вай ма олу хӀума, дагана халахийти олу, дагана хазахийти олу, дагах кхийти олу. Дегаза ду олу, масала. Дагна дезаделла олу, дагна ца дезаделла. Аьлча и шадолу хӀума даг чохь ду тӀаккха. Хьекъал цу чохь ду. Амма коьрто, даго дина долу омра кхочушдеш кхидӀа меженашка омраш дӀасало цо даго делла долу. И даго нийса, шена делла долу хьекъалца нийса ойла яхь, тӀаккха нийса омраш кхочушдийр ду, ца яхь, харц омраш кхочушдийр ду. Цундела олу вай, дог цӀена ду, дог боьха ду. Даг чохь ийман ду, даг чохь ийман дац. Масала. Цу кепара цу асхьабаша, радияллаху Ӏанхум, дуьххьара ойла йора цу аяте. Цуьнан маьӀна хӀун ду те аьлла. وينقادون لأوامره وينتهون عما نهى عنه. Иштта цара иза Къуръаниций базара уьш, цу Къуръанций дӀа а болхара уьш, цу Къуръано дина долу омра и кхочуш дора цара, цу Къуръано ма де аьлларг Ӏадда а дитара цара. وبهذا حصل لهم التمكين في الأرض والنصر على أعدائهم, боху хӀокху шайхо. Цу кепара цу асхьабаша, радияллаху Ӏанхум, и аяташ Ӏама а дина, юха оцу аятан маьӀнах кхета а кхетий, юха цаьрца Ӏамал йора цара, и бахьана долуш церан хилира латтана тӀехь ког хӀоттабан меттиг а, иштта толам баьккхира цара мостагӀчунна тӀехь. Цара толам муха баьккхира аьлча, мостагӀчунна тӀехь уьш Дала бохург деш хилар бахьана долуш, Къуръан чохь шайна деш долу омраш кхочушдеш. Аьлча уьш дӀабуьйлуш, масала, мел кӀезиг бара, мел гӀийла бара уьш. Дуьххьара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаъ бен вацара. Юха асхьабаш тӀекхийтира цунна, цара собар мел ду, Къуръано бохург цара мел ду, уьш алсам бевлира. Оцу Къуръано бохург дар бахьана долуш уьш царна латтана тӀехь ког хӀотто латта а хилира царна, пачхьалкх хилира царна. Керстанна тӀехь толам баьккхира цара. Оцу шайн гонахьа, оцу шайн шахьаршкахь мел волу Ӏарбо тӀе шайна чу веанчул тӀаьхьа, аьлча царна тӀехь толам баьккхинчул тӀаьхьа цу тайпашна, тӀаккха гонахьа болу жуьгтий, Бану Къурайза, Бану Къайнукъа, иштта кхидӀа болу ниш, уьш ша берриге эша а бина, йоккха пачхьалкх йина, кхидӀа уьш вай хьалха ма-диццара, Фарсина, Румина тӀелийтира, цигахь цаьргахь долу латтанаш цара схьа а дехира. Аьлча хӀумма доцу хӀуманна тӀера дӀа а буьйлабелла, цара инзаре йоккха пачхьалкх кхоьллира. И шадерриге цара муха дийра хьуна аьлча, муха нисделира хьуна церан аьлча, дера нисделира, Дала бохучу кепара цу Къуръанца дӀабоьдуш бара церан неӀ. ХӀунда аьлча вайна ца хаьа, муха хӀун дича нийса хир ду. Вайна юкъахь къийсамаш хир бу. Амма вай хӀора Къуръанан тӀевоьрзи, вай хӀора масала оьци цу асхьабашах, радияллаху Ӏанхум, тӀаккха цара санна пачхьалкх кхуллур ю вай. Вай цаьргара масал оьцуш, вай кхеташ делахь а дацахь, вайна хала делахь а дацахь, и цаьргара масал оьцуш, вай пачхьалкх кхолла дӀахӀуттий, тӀаккха вай йоккха пачхьалкх кхуллур ю. Цара санна йоккханиг кхуллур ю. Цара кхоьллина йолу пачхьалкх йоха ма ца юьйхира, сагӀи дакъа хилла дӀа ма ца елира хьуна аьлча, кхин царна тӀаьхьа богӀуш берш, цу Къуръано бохучунна бух бевлча, тӀаккха дӀаделира церан карара шадерриге. ХӀинца сагӀи дакъа а хилла, мел ю ца ховчу инзаре дукха пачхьалкхаш ю цигахь. И шадерриге хӀун ду, цхьана пачхьалкха уьш екъаялар. Къуръанан тӀаьхьа базар дӀаделира церан. Къуръанаца Ӏамал яр дӀаделира церан. Къуръан дӀатеттира цара. ХӀинца Къуръанна до цхьана меттехь бен доьшуш дац. ХӀинца Ӏеламнахе ладугӀуш паччахьой бац. Къуръанца муха догӀуш ду вай хӀума олуш ладугӀуш бац уьш. ХӀинца бусалба ю бохуш йолу хӀора пачхьалкх шен-шен парламент кхоьллина, Ӏаш бу цигахь. Эцу парламенто керла хьукмаш а дохуш, керла низамаш а дохуш. Къуръан до маьждиг чохь ду, иза хьан-хьан доьшуш дац. И маьждиг чохь и хилара, цигахь болу имамаш шайна караберзо гӀерташ, къедой шайн караберзо гӀерташ. ХӀинца хьо дӀахьаьжча, бусалба ю бохуш йолу пачхьалкхашкахь а, кхелаш церан керстанех И керла юкъадехь долу хьукмаш цӀе йо. Цара хӀинца хьукум ца до шарӀаца. Церан кхелаш тӀагӀути ю. Цара шаьш хьукмаш дохуш, и хьукмаш Ӏама а деш, эцу хьукмашций кхел йо цара. Цара АллахӀан хьакъ дӀадаьккхина, АллахӀан хьакъ эшам беш бу уьш. Аьлча церан кхелаш хӀинца шарӀий кхелаш яц. Цу кепара эшна уьш. Амма хӀокхо боху: وبهذا حصل لهم التمكين في الأرض والنصر على أعدائهم. И Къуръанций Ӏамал еш уьш хилар бахьана долуш и сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, царна латта хилира ког хӀотто, пачхьалкх хилира церан. Иштта царна гӀо хилира шайн мостагӀчунна тӀехь. وهذه الهداية في التلقية هي التي خالفهم بها كثير من الخلف. هداية. И хӀара нийсо ю иза, и цара тӀаьхьа бохучара дӀатесина йолу. Аьлчи, и Къуръано боху цара ца дар бахьана долуша, царна эшам хилла. وهذه المخالفة في التلقية عند الكثير من الخلف هي السبب الحقيقي في تنكب الكثير عن التمسك بالكتاب والسنة علما وعملا في السياسة وغيرها. Иштта хӀара некъ бу иза цара таханлерчу дийнахь Ӏадбитинарг Ӏамалций, Ӏилманций. Аьлчи хӀинца наха Къуръан хьалха санна Ӏамош бац. ХӀинца хьафиз аьлла хьужарш хьайоьллу массанхьа. Сих и Къуръан Ӏамо гӀерташ хуьлу уьш ша. ХӀоранехь цхьана шарахь Ӏамийна вер ву со, эха шарахь Ӏамийна вер ву со, шина шарахь Ӏамийна вер ву со бохуш. И Ӏамадар тоам беш. Къуръан Ӏамадарх тоьуш дац. Эцу Къуръанца хьан Ӏар, вахар, дахар хила дезаш ду дуьстина. Къуръанций хила дезаш ду хьан дахар, хьан вахар. Ӏайшас, радияллаху Ӏанха, ма-аллара, шега хаьттича, элча муха вара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, лелаш долу Къуръан дара аьлла цо. И бохург хӀун ду, Къуръан чохь мел долу хӀума кхочушдора цо. Къуръан чохь мел долу хӀума хьоьга кхочушдалур дац, хьо оццул суьптаг хир вац, масала. Амма коьрта хӀумаш кхочушдан дезар ду ахь. Хьуна хьайна бусалба хилалахь, и хӀун ду? Пачхьалкх хӀоттаяр, паччахь хӀоттавар, шайна юкъа хӀоттийна долу дика а, вон а кхел яр, и хӀуманаш а шарӀица хила деза хьан. Вуьшта къинош хьайгара довлахь, вуьшта хьо цхьа Ӏеса валахь хьайн дегӀан, хьайн дегӀаца, амма хьан дахар, хьан вахар Делан дуьхьа Дала бохучу кепара хила дезаш ду. Къуръанца догӀуш. وإبطاؤهم عن الجهاد في سبيل الله. Иштта и Делан некъа тӀехь къахьегар Ӏадда а дитира цара. И дӀадаьккхина. ХӀинца таханлерчу дийнахьа йоккха пачхьалкх екъа а елла, дозанаш, керста наха диттина дозанаш ду царна. ХӀинца Ӏарбойн пачхьалкхашка хьо хьаьжча, царна ингалс пачхьалкхо диттина дозанаш ду, сизнаш хьекхна. ХӀара сиз хьаькхна, хӀара шу пачхьалкх ю шуна, сиз хьаькхна, хӀара шу пачхьалкх ю шуна, сиз хьаькхна, хӀара шу пачхьалкх ю шуна. Хьо хьажал дуьненан кехатан тӀе пачхьалкхашка. Гур ю хьуна шайга тай диттина. Нис хадийна до цхьа бепиг муха хедадо? Нис иштта хедайина. Аьлча уьш хьалха иштта хилла яц, хьалха иштта хилла дац и хӀума. Эцу керста наха деа ду иза. Хьалха Шам латта иштта хилла, важа иштта хилла, Миср иштта хилла, и дозанаш церан хилла дац и тай диттина долу нис санна. Эцу керста наха деа а юханехьа царна байракхаш яа а, хӀара шу байракх ю шуна цӀе хьажий кӀай сиз долуш, хӀара шу байракх ю шуна иштта сиз долуш, хӀара шу байракх ю шуна иштта сиз долуш. Бохуш, эцу керста наха екъа а яккха, цара шайна елла йолу байракхаш хьа а эцна, цара шайна тоьхна долу дозанашна реза а хилла, Ӏаш бу уьш. Цара бохучу кепара баха а беш кхидӀа. Цара аьлла йолу парламенташ хӀиттайо цара. Иштта кхидӀа. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, эцу керста наха бохург деш бу уьш. Къуръанца бехаш бац уьш хӀинца. Къуръанца Ӏамал ца йо цара. Делан некъа тӀехь къахьегар хьалха церан дай леттина а цу керста нахах, ХӀинца цу керстанашна куьйга кӀел а бахана Ӏаш бу церан бераш. Иза хьал вайгахь а ду. Вай я довла ма-дезара дуьхьал ца довлар бахьана долуш, даиман цхьа кӀеззиг бен ца хилла вай нах дуьхьал бовлуш чувеана волчу керстан. Цундела вай я 25 шере девлла цу керстан куьйга кӀелара ара ца довлуш, вай къам. Таханлерчу дийнахь я аравала гӀерташ цхьа а вац. Шайна тӀе мел бала биъчи, мел гӀайгӀа, мел сингаттам биъчи, цхьа Ӏуссана шозза цӀерий даьхна вай. Масала, Шамил дӀаваьллачул тӀаьхьа, имам Шамил дӀаваьллачул тӀаьхьа вай цӀера даьхна. Шадерриге лаххьина, цхьаллиг цхьаъ ца вуьтуш. Цхьа масех воцчунна иза хууш дац. Цу хенахь цара гӀаж хьалаайа аьтто берг шаверриге вийна хилла. Цу керстано гӀаж хьалаайа луш верг шаверриге вийна хилла цара. Я вахийтина, чуваьллина. Биснарш зударий, бераш баккхий нах цара махках баьхна. Цундела ду вай таханлерчу дийнахь сагӀи дакъа хила декъаделла. Цхьаберш Туркойн махкахь, цхьаберш Урдунехь, цхьаберш Гуьржийн махкахь, иштта кхидӀа а. И нохчий муьлш бу хьуна аьлча, и нохчий мичара бу хьуна аьлча, Шемал заманахь арабаьхна бу уьш, чувийна волчу мостагӀчо. Цара вай ярташ яга а еш, вай хӀаллакдеш, хӀусамаш чу а бухкуш, дийна болу шен нах багийна цара цу хенахь. Йо, и хан дӀаелира, юха вогӀу цӀа вогӀуш, цхьаберш кхечу махкашкахь бисира. Юха и цӀа баьхча, юха а цу керстанаха хьийзийра вай. Юха а цу керстанаха 1944-чу шарахь юха а цӀера дехира вай. ЦӀера а даьхна, юха а вай дагош, хӀаллакдеш, дийна болуш багош, цӀера дехира шадерриге а. Юха а вай хӀаллакдина. Юха а цӀа даьхкина, хӀинца а царна муьтӀахь ду. Вай бехк а беш, вай бехк стенна тӀехь бу хьуна аьлча, вай дукхахболу нах цу чувеана волу мостагӀчун болх бар, цунна реза хилар, цу эскарна муьтӀахь хилар, цу Ӏедална муьтӀахь хилар. Царна дуьхьал ваьлларг и мостагӀа хетар ду. Царна дуьхьал ваьлларг мостагӀа хета, амма цаьрца верг иза дика хеташ, и маслахьате хеташ. И шадерриге хӀун ду хьуна аьлча, Къуръанца Ӏамал цара ца яр. Къуръанца Ӏамал цара ца яр ду иза. Дала хӀун боху хӀокху тӀехӀоьттинчу хьолехь? Дера боху Дала хӀокху тӀехӀоьттинчу хьолехь хӀара. И вай дийр ду-кх, хала далахь а, атта далахь а аьлла, и цара дахьара, царна тӀера дӀадаьлла хир дара таханлерчу дийнахь долу Ӏазаб. Таханлерчу дийнахь хьажал а. Дуьххьарлера тӀамах вайна цхьаьллиг цхьа дарс ца хилла, цхьа а хьехам ца хилла. Вай хӀаллакдина, вай охьаэтта, вай таханлерчу дийнахь хӀетте а реза ду. ШолгӀа тӀамехь иштта и хилла, вай хӀетте а реза ду. Вай хӀетте а церан омраш кхочушдеш, царна муьтӀахь долуш, цара хьанал динарг хьанал долуш, цара хьарам динарг хьарам долуш, иштта дӀалелаш ду. Арадовла гӀерташ а дац. Аьлча Далла тӀедагӀа гӀерташ, Далла муьтӀахь хила гӀерташ дац, Къуръанца Ӏамал еш яц. ХӀаъ, шеко яц, бераш ду хьафизаш хуьлуш, хӀора дийнахь арадовлуш. Цу хьафизах бала хӀун пайда бу, нагахь санна цо ша Ӏамийна долчу Къуръанца еш Ӏамал яцахь? Цул а Къуръан дагахь ца Ӏамош, цу Къуръанца Ӏамал еш велира хьо. ТӀаккха пайда хир бара хьоьгара. Хьо Къуръан дагахь хууш вара аьлла, хьо ялсамане гӀур вац хьуна, амма хьо ялсамане гӀур ву цу Къуръанца ахь Ӏамал яхь, тӀаккха ялсамане гӀур ву хьо. Вайгахь дерг таханлерчу дийнахь хӀун ду хьуна аьлча, и керстаг керста вуй ца хаьара, и керстаг даиман мостагӀа вуй ца хаьара. Хьуна цкъа а диц ма лойла, баккъалла а, и керстаг хьан мостагӀа вуй, дийнахь, буса, вуьжуш, гӀоттуш. Хьуна ца хааро, хьуна дицдаларо дохош ду и шадерриге а. Сийлахь волу АллахӀ Дала ма боху Къуръанан чохь: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Хьуна цкъа а реза хир бац я жуьгтий, я жӀар динехь берш, хьо хиллалц шайна тӀехь хӀоьттина. ТӀаккха ахь мел чӀогӀа хаза къамел дар, хьо мел чӀогӀа велаваларх царна уьш хьуна реза хир бац шайн динан тӀехӀитталц. Хьо цундела даиман реза ван гӀерта, АллахӀ реза ван гӀерта, тӀаккха дӀанислур ду хьан гӀуллакхаш. Дуьнен чохь, эхарт дийнахь. Дала кхечанхьа ма боху: «أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا». Цу керста нахаца дӀатесина гергарло, цаьрца, царначухула шайн сий хьалаайа гӀерташ бу уьш, боху Дала. Ша йолу сийлалла шегахь ма ю, боху Дала. Керстагица гергарло дӀатесна, цо хьо цхьа тӀе а лаьцна, цо хьо дика стаг ву аьлла, цунначухула хьайн сий хьалаайа гӀерташ ву хьо, боху Дала. Ма де иза. Ша дерриге и сий шегахь долун ша хьалаайахь, сий хьала а долун. Иза мунапикъалла ду, боху АллахӀ Дала, шеца а ца леладеш, кхечаьрца гергарло леладар. Сийлалла шегахь а ца лоьхуш, кхечуьнгахь лехар, иза мунапикъалла ду. Иза мунапикъалла ду. Цундела боху Дала: «بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما». Кхаъ боккхийла ахь мунафикъ нахана, царна лаза беш Ӏазаб хирг хилар. «الذين يبتغون عندهم العزة. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين». Шаьш лоьцуш болу керста нах гергара бусалба нахана дуьхьал. «أيبتغون عندهم العزة», боху Дала. Цу керста нахегара сийлалла лоьхуш бу уьш, цаьргара аьтто, цаьргара толам лоьхуш бу уьш. «فإن العزة لله جميعا». Ша йолу сийлалла шегахь ма ю. «وما النصر إلا من عند الله». Толам шегара бен ма бац, боху Дала. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, Дала бохучу кепара хьо ваьхчий бен хьо декъала хуьлуш вац. Амма Дала бохург Ӏадда а дитина, керста нахах Ӏеха а велла, тила а велла, я кхера а велла, царна муьтӀахь хуьлий хьо муьлхха бахьанца? Хьан сий дӀадойур ду, боху Дала ша. Цундела ду вай таханлерчу дийнахь вай кертан дай доцуш, вай доьзал дай доцуш, сагӀи дакъа а хилла, хӀара дуьне ма-дду дуьйладала лелаш, мичахь дика хир дара те, мичахь иштта хир дара те, мича вахча хӀун дара те, хӀокхахь дика ду бах, догахь дика ду бах бохуш лелаш. Хьан хьайн керт ю, хьайн вара да а ваьхна меттиг ю хьан, хьайн хӀусам ю хьан, хьайн урам бу хьан, хьайн юрт ю хьан, хьайн тайпа-тукхам ду хьан, амма хьайн паргӀат Ӏа а ваха мохк бац хьан. Хьайн паргӀат ваха Ӏайш йолуш вац хьо. И хӀун ду? Къуръанца Ӏамал яр ахь Ӏаддитина дела. Ахьа а Ӏаддитина, ахьа а Ӏаддитина, доцучо хӀокхо а Ӏаддитина. Цундела шу сагӀи дакъа а даьлла лелаш ду. АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀунда буьйцуш бу и бану Исраил сагӀи дакъа а хилла уьш лелла хилар? АллахӀ Дала бохург цара Ӏаддитина хилла дела. Шу иштта ма хилалаш аьлла. Амма вай я цу АллахӀ Дала Къуръан чохь дуьйцуш долу и масалш хьа ца лоцу, цаьрца Ӏамал ца йо, цундела уьш санна вай сагӀи дакъа а хилла дуьйладала лелаш ду. ХӀинца а я кийча бац Къуръанца Ӏамал ян. ХӀинца а я кийча бац. Цхьаберш демократи бохуш, вуьш цхьа хӀунех кхин бохуш лелаш бу, Къуръанца Ӏамал ца йича муьлхха кхин хӀума мага а мегаш шайна. Ваьшта бахка гӀерташ бац. لقد أوجب الله تعالى على عباده أن يقرأوا سورة الفاتحة في كل ركعة. Цу лекха волчу АллахӀ Дала важиб дина тӀедиллина шен лайшна цара Суратул Фатихьа дешал хӀора ракаӀатехь боху. وقد تضمنت سؤال الله تعالى الهداية إلى الصراط المستقيم. Иштта АллахӀ Дала цигахь билгалдаьккхина тӀедожийна вайна, вай деха дезар шега нийса некъа тӀе нисде бохуш. Фатихьа доьшучу хенахь вай хӀун олу? اهدنا الصراط المستقيم олу вай. Тхо нисде ахьа нийса некъа тӀе. صراط الذين أنعمت عليهم, айхьа ниӀмат делла чекхбевлла болчу нехан нийса некъа тӀе. Уьш муьлш бу? Пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, царна тӀаьхьахӀиттина декъала хилла чекхбевлларш. Церан некъа тӀе нисде ахьа тхо олу вай. ХӀунда аьлча и декъала хуьлуш болу некъ уьш бен боцун дела. وهو الطريق الواضح الذي لا عوج فيه, боху. И бу и нийса некъ а цу пайхамаршан, Ӏалайхимуссалату вассалам, цу сахьабашан а и нийса некъ, радияллаху Ӏанхум, шена чохь цхьа а хьийзам боцуш нийса некъ. لضرورة العباد إلى هداية الله وتوفيقه في جميع الأحوال والأوقات وفي كل قول وعمل. Бу иза иштта нийса некъ а ислам дин, АллахӀан хьекъале а, массо а хьолехь, массо а хенахь, Ша болуш болу, шена чохь хьо хила везаш волу. Олуш долу дашаца, еш йолчу Ӏамалца. وسؤال الهداية يتضمن التوفيق إلى الحق والثبات عليه. وأن يزيد الله تعالى عبده هداية وتوفيقا، وأن يهديه إلى العلم يتفاصيل الأحكام وجزئياتها، وأن يهديه للعمل بالعلم. فإن العبد قد يفوته الكثير من العلم والعمل، وقد يتمكن من التعلم، ولكنه يحتاج إلى هداية الله له بالعمل بالعلم. Иштта АллахӀ Дала и нийсо, «وزدناهم هدى», кхечанхьа ма-аллара, ша царна нийсо тӀе кхин нийсо туьйхира аьлла. Цо гойту, стаг кхин чӀогӀа нислуш хуьлу, юха кхин чӀогӀа нислуш хуьлу, галволуш кхин чӀогӀа я галволуш хуьлу. Амма нагахь санна цу Деле ахь ма-деххара, хьо цу тӀехь кхеташ волуш, Ӏамал еш волуш хьо валахьа, АллахӀ Дала хьуна нийсо лур ю. Амма хьайна хууш долчуьнца ахь Ӏамал ян еза, АллахӀан Къуръанца дуста деза ахь шадолу хӀума. Хьо даиман оьшуш ву, хьо галвала лууш воцуш, хьо нийса некъа тӀехь хила лууш валахьа, Ӏамал яр ахьа Къуръанций. فالصراط المستقيم هو دين الإسلام. Нийса некъ иза ислам дин ду. وهو طريق الذي أنعم الله عليهم. И бу иза некъ а, АллахӀ Дала ниӀмат дина болчеран некъ. الذين عملوا بالعلم والمواعظ من النبيين والصديقين والصالحين والشهداء. Уьш бу уьш АллахӀ Дала шайна Ӏилма а делла, Ӏамал йина болу нах, пайхамарш а, сиддикъаш а, Делан некъа тӀехь дӀакхелхинарш а, иштта солихь дика нах а. Дала кхечанхьа ма-аллара: «ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا». Цара динехьара шайга де бохург, иза царна дика а хир ма дара, гуттар а чӀагӀбалар а хир ма дара царна иза. «وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما». ТӀаккха царна шегара йоккха ял а хила хир ма яра, боху Дала. «ولهديناهم صراطا مستقيما», тӀаккха уьш ша нисбина а хир ма бара нийса некъа тӀе. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна хьо декъала хила лууш валахьа, ахь я ма езара Ӏамал яхь Къуръанций, хьо тӀаккха декъала хуьлуш ву. «ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم», олий Дала хьадуьйцу кхидӀа. Ткъа мила валахь муьтӀахь хилларг шена а, юха шен пайхамарна а, иза декъала хуьлуш ма ву, ниӀмат деллачарах хуьлуш ма ву, пайхамарах, пайхамаршна а, иштта сиддикъашций, шухӀадаашций, дикачу нахаций хир ма ву иза, боху Дала, Фирдовсан чохь. ТӀаккха цо хӀун гойту хьуна аьлча, цо тӀаккха хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна ахь Ӏамал яхьа Къуръанца я ма езара, хьо пайхамаршций декъала хиг хилара ялсаманан чохь. Юха цу Фатихьан тан тӀехь кхидӀа доьшу вай боху хӀокхо, хӀокху шайхо. ثم يسأل المصلي ربه ألا يجعله من المغضوب عليهم ولا الضالين. Юха тӀаьхьара хьайн Фатихьа дешна хьо ваьлча ахь олу: «Амма ма де ахь тхо, амма ма де ахь тхо, хьо оьгӀазбахана болчарах а, тилбеллачарах а», олий, доӀа до ахь. ОьгӀазбаханарш, шайна оьгӀазбаханарш муьлш бу? Жуьгтий бу. Тилбелларш муьлш бу? ЖӀаьла динехь берш бу. И тилвелларг хӀора ву, шарӀаца вехаш воцург. وهؤلاء هم الزائغون عن صراط المستقيم، عن صراط الله المستقيم. Уьш бу уьш дӀахаьддаш АллахӀан нийсачу новкъах. فالمغضوب عليهم هم الذين علموا ولم يعملوا كاليهود. Дела шена оьгӀазваханарш муьлш бу? Дера бу Ӏилма Ӏама а дина, цуьнца Ӏамал ца йинарш. Цо хӀун гойту? Ахь Къуръан Ӏамадарх хӀинца и дац хьуна хьо АллахӀна дукха веза бохург. Ӏилма мунафикъ стаганна хаьа хьуна. Къуръан мунафикъ стаганна хаьа хьуна дагахь. Къуръан дагахь Ӏамийча декъала хуьлуш вац хьуна, дика стаг хуьлуш вац хьуна. Къуръанца Ӏамал еш хьо хиллалц, и дӀахаийла хьуна. Хьо хьафиз ву бохуш воккхавеш ма лелалахь. Хьафиз мунафикъ хуьлу хьуна. Амма хьо декъала маца хир ву хьуна аьлча, хьо нагахь санна цу Къуръанций Ӏамал еш валахь. ТӀаккха АллахӀ реза хир ву хьуна, тӀаккха АллахӀ оьгӀазвур вац хьуна. والضالون الذين عملوا بلا علم كالنصارى. Ткъа амма тилабелларш муьлш бу? Цара Ӏамал йина, амма Ӏилма доцуш. Цо гойту Ӏилма доцуш йина йолу Ӏамал къобал ца хилар. Ткъа оьшуш дерг хӀун ду? Ӏилма хила деза хьоьгахь, цу Ӏилманца еш Ӏамал хила еза. ТӀаккха боху хӀокху шайхо: فتضمنت فاتحة الكتاب التي يقرأها المسلم في كل ركعة المنهاج السياسي لكل مسلم. وهذه مسألة عظيمة عليها مدار الهداية. Эцу Фатихьато билгалдаьккхи боху кхо. Нийса болу некъ, галбаьлла болу некъ. Нийса болу некъ иза бу, ахь Къуръан Ӏама а дина, цуьнца Ӏамал яр. Галбаьлла болу некъ иза бу, ахь Къуръанца Ӏамал ца яр. Ӏамийна хуьлийла хьо иза, ца Ӏамийна хуьлийла, башхо яц. Цундела ахь хьайгара цхьа юкъабаьккхина болу некъ, бес-бесара кепа-кепара хаза йоцуш цхьа цӀераш тохкуш нах лебеш. ХӀара нийсо, эй, важа иштта некъ бай бохуш, тобанаш гӀуллакх, демократи бохуш, цӀераш тохкуш. Цхьаъ хилар тӀаьхьа, тӀаккха иштта кхидӀа уьш ягарйина вер вац я оьшуш дац. И тобанаш кхуллуш, нахана маслахьатан, нахана дикан бохуш лела, хаийла царна, уьш шадерриге жоьжахатан дечиг дуй. Массо а тоба а, массо а некъ а шаберриге жоьжахати чу буй хаийла хӀоранна. Цхьа тоба йоцург. Иза хӀун тоба ю хьуна аьлча, и тоба дера ю. И тоба дера ю. Декъала хуьлуш йолу тоба иза ю. Къуръанца Ӏамал еш ерг. И Ӏама а дина. Декъаза яьлла йолу тоба шайригге йо. Муьлха уьш елахь башхо яц церан. Церан цӀе хӀуъа елахь башхо яц. Уьш шайолу тобанаш жоьжахатан дечиг ду иза. ХӀора демократи тоба хаийла цунна ша жоьжахатан дечиг дуй. Цо мел чӀогӀа хаза цӀе тиллинехь, цо шен нийяташ мел хаза цӀена ду бахахь, со хӀара дан вал къоман, къом кӀелхьардаккхий, иштта-вуьштта, мел хаза дешнаш цо аларх, юха ша шарӀ дӀахӀотто валла а баха шен лаахь. Жоьжахатан дечиг ду цуьнан тоба. Къуръанций Ӏама а деш, цуьнца Ӏамал еш хила еза шу тоба. ТӀаккха бен декъала хуьлуш яц иза. فبينت فاتحة الكتاب أن الهداية في جميع الأمور السياسية وغيرها تكون باتباع المسلم لكتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم والعمل بهما, боху. Иштта цу сурат Фатихьато билгалдаьккхи вайна, нийсо хилар, декъала хилар, гӀуллакхаш леладар, пачхьалкхе я паччахь хӀоттавар, пачхьалкх хӀоттаяр, и шадерриге декъала хуьлуш ву, нагахь санна и бусалба валахь тӀаьхьахӀоьттина Къуръанца Ӏамал еш, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатца возуш, и шиъ Ӏама а деш, цаьршинца Ӏамал еш валахь. والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.